if root x plus 1 by root x equal to root 7, then the value of x cube plus 1 by x cube. তাহলে কি করব, তাহলে root x plus 1 by root x equal to root 7, এটাকে squaring on the both side, then we get x plus 1 by x equal to 7 minus 2 is equal to 5. পেয়ে যাবো squaring on both side. Then we have to find x cube plus 1 by x cube. Then এটা ফর্মুলা কি রয়েছে, x plus 1 by x whole cube minus 3ab into a plus b. দেখো x x ক্যান্সেল হয়ে যাচ্ছে, এটা ভ্যালু পুট করে দিলাম, minus 3 into 5 110. This is the answer. So answer is B.